Ò, droch thìde a bh' againn an seo fad na bliadhna. Gèilichean, uisge, stoirmean, tha e dìreach air a bhith garbh. Chan fhaca mi a leithid riamh. Ò, uill, tha e uabhasach o chionn treis. Fad a' gheamhraidh bha e tough. Agus an t-samhradh cuideachd, cha d' fhuair na caoraich an lomadh fhathast. Tha càil a' fàs no càil eile. Uill, tha mi a' smaoineachadh an seo, tha e air a bhith gu math fuar, tha e air a bhith gu math fliuch. Agus anns na Hearadh, sgòthan agus frasan. Abair heatwave. Tha seo dìreach depressing. Hey, Emma. Chunnaic mi an Snapchat. Am faca? Tha rud gu neònach a' tachairt. Seall! Lachaidh. Dè na rudan annasach a tha daoine air a bhith a' goirteanachadh ort? Dìreach the usual. Mar? Bin bags, duct tape. Helium agus ginealach, ach carson? 'S dòcha gu bheil na pocannan sin ag èirigh cho àrd 's gu bheil iad a' cruinneachadh 's a' burstadh an seo. Cuiridh sin còta dhèanadh air uachdar na Hearadh. Bhiodh e mar sunscreen, mar a rinn an luath a thàinig às a' volcano ann an Innis Tìle. Emma, na bi cho gòrach. Agus cò dh'iarr ort seo a dhèanamh? Dh'iarr ceannard na Hearadh. Cò? Carson a dh'iarr thu seo air daoine? Mhill thu na holidays againn. Ò, chan eil fhios agam mu dheidhinn sin, 's ann a bhios na holidays as fheàrr, bidh barrachd àite agaibh. Tha thu a' faicinn na tràighean, chan eil àite far am buail do thòin leis na th' ann a dh'ùine. Tha luchd-turais às a h-uile h-àite, agus feumar stad a chur air dòigh a' choireigin, seo an dòigh a th' agamsa. Tha dealbhsaich a' tighinn às an seo a h-uile latha, chan fhaigh thu car a chur leotha, agus sgalpaich cuideachd a' tighinn air tìr, chan eil fhios agam carson, nach ann iad aca fhèin. 'S e sin as adhbhar gun do rinn mise seo, agus bidh an t-àite nas fheàrr, chì thu sin air a dhearbhadh aithghearr. Mar sin leibh an-dràsta. Bha Emma ceart. Smaoinich, ceannard na Hearadh. Airson na Hearadh a chumail fliuch agus fuar. Airson na turais a chumail air falbh. Ginealach anns na speuran. Feumaidh sinn rudeigin a dhèanamh. Tha idea agam. Trobhad.